Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde Mwanjo morigere ya Ensoko TV karibu sana hamoroberi bwe korogia ito yogo wajrakere tukoria ramise kero ikaranste asero ya ona kwenda kwemanyina ari abereka ko yendra gosena kyo mugusi habwenda ko baga komenya ngakyo mugusi abwenda korenda igesakuna bwe ngakyo mugusi abwenda korenda gekoro eriyo kwena kina mugusi no monto mungaini kwendra korenda egekoro yeito naboigo kuyeka chimbwa chingia ase biare ne biare binde bigo chichari tukoria rero asomotinyo yo gatana gatatu ekero kurigereria ni go bwato bokendu obonge sana tima dinga ki round iga bokendu bokaro obonge lakini ase korendo mwanjo murigereria tima tia bwasore ngakire lakini nabo kotorikira ji ujumbe ase nambere ase screen yao nabo igo nabo ko baho to kwanera igoro ye mitandao ye kijamii go se mitandao yonspi Ensoko TV tukoria rero mega yo mutimo komo tambe no mogaka mengo nyancha nigo bono twiranda se chinguru cheigoro no mogaka mengo nyancha na waigo konyora twabire tugotara jinsema a chagusiri tukoria rero bono turinande ase county ya Nyamira ase mobegeto mogaka mengo nyancha ora chikongeresa igoro yengwana yegiateko tobaskondare hitrenya Steven Mbunde twachakira umuroberi yombi yamano mogaka mengo nyancha so gwanja gukwana na Ensoko TV kwara ire ka utaraja so muroberio edo so gerio mwancho morigeri okorigerre tigaria nande ototebinga egiate koningi biyamano aserete ane James mengo nyancha diria linderio kuratarira net master bono totaragendera rumuraria abantu mbara narabeire ndi siku ake senginjo yo burweire lakini asa onkonyire na bwenire na chiri na inde asenginjo yo gosemania kurwa se TV ito TV abene mono y'Ensoko abantu barabira goto amaguru kurwa amaguru no goto geswel batanga batoponga bagora topongeza oyo mwa kurukwata tebiti tochi oyo ni yare mugako rwari turika utakura na saa moja lakini esenginjo ikibindi yani uganya paka kibindi gya kwana kyaera so bere nyairanga alia David Tochi ya buturu kuguru no mwako mya sana oyo ndeni yakorukwa ekeunde gikurukunga mwanya gitinge ya bumwagamo ruhiro umwagamo na baro batoire pongesi ba chite to bakabwa tulimo na ndi musuko mbaje babwatwe na ndi bararorekana na baro ase TV ekende neke umbere kurukwe chiset abakiari bari twarugiteri tuko limo mwaka yomo torose dieke umbi nakaro kyo moge kuraguno umuntu kurukuma kwa ogero no mukarani oya yakurukwa penistaruli no mugachiyo yorukutia misiruli ni timu ya bengima na baro batoire pongesi ase ege video to ndo kwigiria abantu kigusi abaiga chiset kya bakonyire bahati asiri maite bara bante kagolie geke batwarire chikorera bono batamanyiti chikorera kiraumira na korera yo muisike korera yo mumura bacha ose na matanga baumirane ile tabakuruka nandi kura basomi nda kwistora asike umbe nabate abagaka bari bakuruka na bakorera abantu bakurukwa bangina baruka no yundi igo bono abaiga bankira mangana yikugusa abagaka barobwo turuchyo muraba batatu so nyuma mete nese murumi na nyuma mete no yundi bache barobuka banyene balia abashika bara abakuruka na bakorera oyere bacha iso akuboroka korera abangina bali barobo bakuruka na uyundi igate koningi bono mwaka bono tucha se topic burunge kusase kirenga tukwanira rero ni igiateko
iruga tu analire mono ni yegesongo irukungi etisasta muchando uyu nkonyora uri ngumugusi asichinga ki amenye taso bugima bwaye na ndi muna ari kuna kurigia asa komenya igiateko igekoretwa enchara na bigo chase umuntu orosa ya muchando chenkio rwabo genda kurigie endagira abasongo ta green pasture samwe asande na ende omenya buya iye enchara ni igiateko tumane goche igiateko kende negisegi yo chikoretwa n'abantu netete ikoreta segi abantu bakoreta gisegi wasange umuntu utwarire ndamwamu ase ibintu byawo biri utukete ogwata wasuka gocha sana nao into kide gekorete igiateko negentu gikurukwa marwaire na sense tomenyete yonsi pi abasongo batanga global musacha te yugwete bintu bitatu onye kwabuire enchara turabwa marwaire turabwa amarwaire na ba marwaire agutora no kwabuira marwaire to genya bwaro chise gito gichibuga egekora nyone na aliekero bayauti abaisraeli nyasaba tebetinga nyagachire kabo moko bane isegi moko bane enchara moko bana marwaire kumukurira gujana iguna bakonya igo moyo bwete ebintu byonsi pingi Yesu nayo turatebe egekogera bone aburwaire na bukuru wa nyumuntu na twara chibesa na koraki na rendu buya bwabukiro bwa mubekira sema bura bone karo keja tangwete bura bazikari barengezi ko bari ndete ngendo ngiji bitu mwaka nyomba akwete ekara akwete yarenge Mombasa bazikari bari ndete sakurara ngendo muntu taitaji kumuita nyomba bakatangaza kuru nyomba ngamo akosirira muroire bukamunke paka mukurira nyombe sara ngo ebintu ebibono bikore tubire bechimbwa chimere teme y'abantu embwe yemo nenda mwamu paka bakuziba de bangenda mwamu te kuruta roje umuntu bwenda mwamu nabago twale da mwamu atwale moko atwale libero atwale esugu binde bire yange bintu 10 esugu ninge esugu ndimo esugu muntu bwesugu no urimo kugambe gendo kyara ndo tubure kende andaro gangora iga yo akora iga ninga ya na ende sokuro ya nene muntu bwa baze kozada ndanga sokuro ya nembra na agete mama kuruguma sokuro yawo inuna abana nyoko ina yinkwa muroje uno muntu gutukulie bintu pakasa ngige ndo mugwetanira igo enda mwamweye nkie gokora bodo yo kurira abantu baitu gwitira Sensoko TV to batebinga asama tukabono to gotebanga 21st century mudo ndikuna gutwara ndamwamu mwana bu ndamwamu nero okay ndobo ndero rori ndamwamu yero paka nwane isi chingiti nwane isi kitwoni tianga na joke begraniamo tianga joke begraniamo ndobo dikero gati ye moko ndamwamu ndobo dikero gati ye moko ndamwamu tabuti te yo mono umuntu oyo mono bagotwara inde byonse atware moko atware ndamwamu atware libe lakini umuntu mubi mono no yubwe libero no muntu okorengire ngendo enda okora ndamwamu nabuko na gukwira ine ataranyora asa kokonyorera chikugutuma uyu bwiri bera na bagukuriye nabakuri binye na cyombe cyase cyaringi arore namuna yo gukubika ine ryogo kiri kiko amaye bose kagoja nani iho muntu omuna ujo ibintu bitatu ndamwamu yaro na biri na ki munabono mubwika nongura ko yomo ekere tuonie kwegogie kubuga yani tuonie ujaga kubuga yote yankwegogie narite kubuga ekere ko yigungo teneneraria kero yagure yabugi na kyo kora eko yemye eko yemonyo ini ndamwamu muna nducha ninje mbwente ko ba bono gende
Eso konyerorere nyingi sana. Ogende bono amatanga. Na bono ucho ende mambia sa matanga akale. Utiri notebenga umuntu uri ogorigi chikuru utaranyora. Otebenga umwishimi wa Nyarebe na akororire no mwishimi uri oro. Urari no uri uri getikaro. Gaikaransi to. Uri koga na ishuri. Ngikiria goyo. Ngo mwishimi na ende kumbwa ni. Abandi nkumana bali bakabate banganye okurigi chikuru turaba mwishimi wa no muntu okurigia. Ayo guru standing member of parliament turaba mwishimi yediri mwishimi. Igo nero. Abanene mbaiko igwa bake bache iguru. Wane ese chiobisi. Osangi muntu amanyite gende. Onye ne computer ndo nyibekere file asigete. Bidio ko jigo nguna yasinya. Uma yodanga mama kubika abantu batara manyega asi. Inde kinyango kiagenda tegoro. Bona mana cha kuri kuna inde. Onyo bintebyo. Onyo ro monda rute to bokuma mugondo. Aso mogusio ko ruto bokuma uri mugondo nkibo korana ande ine moko gose ine nyanda mwam. Yo umuntu okore bintebyo yakuru ku munyandoso. Munyandoso. Kine kindoso akobeka ha. Kindoso. Kindoso. Kindoso ningi. Chigo itomoyo. Ugo ito muntu amoyo. Oro ra chiombe chiao chigo eta. Chiagenda kulisia oyendo beke chabugoro. Chiatacha. Kende gutacha kuri kwa makono. Ngororo nyinyi yuna kwegosa. Ikibono kiya tuba kwaja karasa atinta kirikobera. Wachenji kwa ruo mugondo na gura atinta itikonyorora makama simikuru mugondo. Isese chiare. Mwatanekana. Mundote anga mugondo na gura atinta itikonwa. Ikikiaga kiabanga ni yate kukia kurusia bukwanganya kwa na sanga. Abantu bare bakobeka kauga kabariri gaso mugondo. Ngibona gago konya. Akauga karia. Abantu mbere bari gutwara maiso agosoa mosoi. Ara kurigiriga twari chinjwarari. Sana basubati. Otwari. Ugwateka chinjwarari. Chinjwarari. Ugwateka izo. Basubati bagwateka maguru sana. Saka baga bateba n'umuntu musubati kabwata maguru marabu. Na ende amanetu yabone tebeka chistoki. Iso bisinki agiti ki ariko korokora ngata iso bismonda begite. Igo bono banda bakuru mosoi. Era nabagosoa nani nyumba ibwereke. Maisa ya bwati na itini bikurutu binge bibiri. Ubirete tini bibiri. Bona ganda kama baliringi bona kara ligeri aria. Ebinte ogo saliyo kokwe bintu kokogenda omono. Asege bali. Bono gwasangiye mbibine binde tarabiri. Agikora koraba gusia bange kero monda gatengo mwana tasi arugo sine bibiri okobeka gose kobekete yange mbaliri. Yange mbaliri ya kuligererio ororo concentrate byeira na gukie sale. Okay. Ngane chingende. Kane kiri chingende nsiga guchiriga byeira. Bona umugusinje na maitenga. No boro kubule ntamanyi muna bokoba. Maito bibiri rio bikoga kubunyansi bya bikumungu umuntu. Na arura sibikungu. Na kegeni. Ebionsi pi yo binge boro. Bona ngai yate kogia tirte gusi gokara ngwangeresa to muga kamenge kerto ari korigerio mugana bwo mugusi. Oganda ingo mugusi no mondo rengo mondo yomo. Muna aruete korukongo ngwatwereserete muna ika kabiyanga kibiyanga na bacha goja manga bagacha gwatane kana gwatebe. Bona banganya kurwasi bagenda andi ba. Umugusi yo iga ngai acha kirete bona bakigiyate koiganya gocha. Ose kana gwande yaso mundu bwiga songo disaster kanya gocha se kanya ko bagumugusi yo rengo mwana oyo mona gwatigete kondebi. Taria yente bitari bono kyacha kumurari. Onkura kuri n'amagake. Usikuriria Adamu nabwata bamurabarenga babiri. Oyo mai kurukwa Kain. Oyo ndari kurukwa Abel. Kiru muntu agachori kyagokora. Kain agachoro mangana y'uguri amuguri. Abel agachora mangana y'ubutuki bagakora. Bonzi bagayikesi bagobeke biye byabasubuzi bwa Nyasaye. Ntuntu alingo ekyoyo liokiryo ndia chongororoka elio liga chongororoka Nyasaye ko tana matenga ligo chongororoka yono nanjire akamayoro akaso akaroreka nubete
Tonya sako bulio munene kai ngeko rubiti. Munyengo akora buyango kwagoka. Agatwara ndamwamu. Agatwara ligero. Agatwara gintu kitoko teba nainde moko. Agatera umuntu bakaruo ntigarenze bwika no ngokora njibike gintu kirunge. Iki gintu kiribono. Ebi bibuna byasoeta ase byasoete. N'ibintu byose umuntu ibi. Bono umuntu akurwa Eden yagocha n'ubububu. Kuibura umuntu bwato bubu. Oye tiba yitije buda butungi bokoba. Kwana korora umuntu umusacho yo mubwata bakungu babire. Umanya kuibura abana b'umukungu w'amoka n'umukungu w'umunene babwikaine umuntu. Aho ikitabia bakiki bamumweka ihe mecha y'umuntu yegucha muntu atakubundiswa indi muje kubundiswa ngokore no igo anyanda mwamwe yegucha ibintu tokuruka bune instinct unabona mwana gose kuna kubundiswa ibintu ngiro dai kubundiswa bie instinct okolera rende ukogota kuko rero zangu mwana muna yurugo jakire kure bone ngomo funza ngomo tebi ibintu bie instinct okay esege songo da instinct ima yesa uri kukwanu igo bubu jakire kurwa ribuga tali gabwa jakobera boro igo giate ke giate ri okay tora cha giate ko kende kia magoire kienjarangero tora chakire kia maruire tomagoche gienjara tomagoche giesegi maruire nali are sabantu maruire kibu ogoire gusi maruire kia chita karete giate kekebe maruire bokuru kwa to kuira raisi nga malaria isa tasta malaria ni tasta eso sera maruire bwo irukire gusi bakumuntu karwara tandu bagutamirare malaria ya kawaida eso sera bai gutamirare kwa bolingo bwo irukire gusi bandu bari gutamirare ningo igwe maruire bokuru kwenyinyi enyaini iriba failure bono lini enyaini akaro umuntu atwere iriba failure no koerera ni ibintu abantu bari gutambukira sana eso kubuta n'inyama bari gutambukira waba ndi bwakagenda n'ikindebyo uruire bundi bwo irukire paka abantu bari kubikwensemo uruire bukuru kwinyama rigiri enyama rigiri enyama rigiri wowe wareke bwenyama uruire ubu onko bukwane gesomoro yoraiwe urubukuru kwa riprosi riprosi yenge swahili bwaro kukoma wari kuri umuntu bwana kinyama igorore kane bwisegiti bwakuriro bonatu okwari kubeka kiyaga kwerure ndagero umuntu gusukira n'umuti bono ke ayona ko kwarusi kwa saba ndo menya kwamenya kwatana no kuiruko urubu kuchanda bwari ngabantu ndi bwari ko bwena uruire bunde uruire mburi ubu alinge na bro bantu bari gutama kero uriro buri bukuru kubosisa nabwo kuchanda bwari ngabantu urire bukuru kweke konko boro buna abana bwari kuri aya namaruire alinge koleta kero umuntu bwarira muntu ikinyuri kihima abantu bagutangaza nga bono tigaturiye emiti abantu baikamire nyo na bari buya bono bachaga kwikamira kuna ko ibu COVID-19 yacha mbura abantu bazo bakubijije ndani bari buya lakini kina kitu kilicho ngambi tungakani obwata press kazanyamira bakangira kagenda nayo video kangabura ngo bwatwinjira ndebenge ndituru na mutagiti ihomo ogenda Nairobi bakagobeta lyo yambambiti nande n'umuntu ayombure paka mutinda bitu agire gozendo jembio igamaroire kabirayo ngale koleta abantu baroranga bwaturira ngitigane ngateke kurwa ntame
ngenda sana ono mugusita wate mario gande arego kenderi yake na litamubweni pia ni ogukenderi turira mubeka moyo roje mwabekire roje mondo mwarutire gochikiage ndabwate lakini yango tebi process yoko bwana kumugusi arenge ntambi no ngote imali chenja diete that was in 1968 kwa na manyire ngikere na bonyinyolete wono kama ko do rumonda ndomeke nima to kurumeka akoromeke umutu uri nkunya tinta rikorora ogwo nyunda kuri aka egento ke kuri kwekebu ekebu tari ekebwe ekebu rumunjara rosigi njera gitega wamanya kuruo wabekwa umutrito ryo moneke rito ryo ororo rire soft rire thick lakini ryo ororo umanya kuruo bekaga ni saragirega sikurigeri Ima sama wala cintaro. Jema ndo cintaro na cindo jana igere tana karra wa tumekiro wasino bwembe. Oma go beka gosendio go kekebu. Yo ndia ingo. Ingi. Ari kumusa manyinga alia. Na wono rusi rio bobe. Aichuriranire. Urusia ando rusi kurwa. Ndabona bwenete sa disa iga no busangura kali kuligiye geti. Na lingenze. Gwaza gore borrekera go saraga. Video mutu gwati kabiso go guligana. Ukunga na iriganda hiro. Iko e process yo kurwa ryo mugusi kwira yarenge atambe yake. Naboko wimete bono uire miti ni biro mauja kubwena. Wakaka so bwenge e process yari ko bentandwa ko muntu cyo gwate ko tanga tigandu anancho urore bomi. Bwaterraga waka mengo nyanza. Onje muri mo ndata ko bako gategerra nengwana yituriare to ndata ko bato kurigereria igoro yengwana yeyateko. Ngobere to kurigereria sensamentangani yeyateko. Kyoborweire tutigaretie yate konkiarengo asamangana yenchara naboigo asamangana yechisegi monje muriani mendeno ndata ko bakogwese mbia mono bari bagendete gutorikira ujumbe ase mitanda ao naboigo bagendete ko baba kubwati moroberio yiga bugikoro yetonde tora somo tumoko keigo tokwirana togendera igoro yengwana yeri tukoriare no mugaka mengo nyancha riedra nyari Stephen Mbonde ene Soko TV uboroso bumogusi Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani Eye Nensoko TV uboroso bumugusi Mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi aya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi Buya kegemo mwancho murigeri Bwensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono Buya kegemo nainde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bwa kiro mwancho murigeri Incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengane Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa keregento lakini ngoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko
Unataka kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obogima bwakirari tuko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema na inde torole tema na inde torole tema na inde torole tema na inde torole wabokire wanjani wabokire Mwanjo morigeri ane karibu sana sensemo ya kabiri na nensemo yo mweri yo moroberi we koro yeito na natia gote abeto ko bato kurigereria engwane koro kwe yateko mwaka mengo nyanja nangeresere yateko asomo no kwege songo ase baria ukimanya bwango ne disaster go segendo gete kiare kogera umugusi oseberekana gose oba gakwegosa karibu ase ntunda ya kabiri niko konyo twatigira ase engwana ye yateko kyo borwaire ngakia marwaire narare gocha asoro ngorwa gusino ga kamengo nyanja tika gonde yo borwaire wanene mono aliare kogosa bakana kumina oborwaire bwa malaria nigo bware ngo botindi mono mbia mono muga kamengo nyanja kwanti gonde ngo borwaire marwaire ngocha lenge bakasi chombe ne chombe na chire chombe marwaire na ngo na manga lengere kini na tatunda kwanire chombe nkoro achare ngo urwo kuru kwa entira se zongo bukuru kwa antarata yesu wairu bwaru kimeto saasi ngikere I don't know kono burwairu ubu ngore ngombe yari kubwatwa pakeyere nse metambukire kone gero umuntu ateba ngatigani ngatike kurwa ngende ogenda kurya sana komenya o chombe cyayo njibukwa ururu bwandi bwe chombe bwe guru kubiri wala guru kubiri kigusa paka ngombe yako ububorobwo abantu ngorosi bali ng'ichombe cy'imitanda bali lakini ubukuru kwimkira na no gukuna bali kurya mariyogo gete mitigite babugatira
na nugu kunaiga utaesa enda ng'ombe gunchuka nyama yaba papu yaba buna matobu igote iburu rwarenge gosoro rwintira na bigu ng'ombe na bigu itomuntu iye karobu atikira asigite yabandu bari gutamira are no gikora nyene cyombe yeko banga ururu bwatubukire bwatikire cyombe cyane gisitani yani kirebe uri gete kintu gwata ururu bundi bwari kurukwa twatebe bubiri no gusa ururu ndi bwari ngo gwenya kinama inyana kinama inge stroke y'eng'ombe ng'ombe kwa stroke yararanse waza ng'ombe tiri kwimuke kinama bwari kinama kyamagera no yari kubwatu ye kururego paka yarara baruira yuna ko ese cyombe na ringoro lakini asiki ng'onde na asiki imbuli morore itaringo imbuli rona be kurishi abwise yakwira ende ngeko bane ng'onde nari sana chimbuli cyari kuri metego entira ubere ne nyakena morore na ara guchanda cyombe sana iyo ni tugo ng'ombe yarenge nse mojo wima bw'umuntu wakiya ko rumusha batebanga utabu ati ng'ombe muruka abana ko rero uyo ndwali mubwata yago utabu ati ng'ombe muruka abana uyu bono kinikere cyati yaro bamwe gabaruku igo bono bone ibintu ng'ombe yaringa pato nse meya mu yubwima bw'umuntu Ise kobo mwana okumuntu konyekire. Biriago konyeka akwe. Lakini mwana we moyo gucha. Onye ngombero. Na ndicho mbicho mugusikia aliko bakinyingi. Amabera ali akurukwa manoga ali gutuka ro ryo kanganye yabirite wikiri na de yabikiri wiki. Bruno sito nikirandikya ikogota. Oko begerwa gera na gera gote. Magine mabera ariyoka. Jombe ji ari ngubika. Karogelo za bikiri biri tukelimo. Amabera ali amarere nyaro no mwana no morere. Iyo umuntu uri umwana uri agukira ito kumumana. Mabera ali amanoga na kyakurukwe geri kugusikeni. Keusi. Ali amanoga bwata mari tatatu. Ngena manya ndenga na amanoga goro. Amanoga ni kyarero. Kugusikie gekuru ari kurukwa. Kibiriria yasirire ande aliya makuru kabisa ng'ombe iri tana kubika mori rinde yabike ntangani itororori yabikire mori ntangani mabera aliya yakuru ko kinya botoki kinike gusikeime yasirire rero diga mabera aliyo mwana kakunyu yakoba mori none no mukungu ekarobori to bukugu emori yaikuwe emori ingiye yarasu ekara kuri ya manyingaria na bara abo moyo mubita nyamira kitamba kiaretwa kia kunika igatayarora umanya kurwo bongoteri ongotera kabisa manyingari muriru bori toguria wali kurwa bugo bukogororoka ihe ng'ombe isapata uri mu life yere nse muyu mugumo nero buruire kubwajije abantu bari gwateka bage Ugeko era bono amata sinara kurukungu. Kugoke. Kuigure. Ba ukukira. Aya. Ekara abantu kugete bari bugiranga bari kurukwa bakira bari kunganya. Kurwa bugitutu. Bagenda bugiranga asi bakali bona abange. Bakaitali bakarati mukasi nini. Basi bajombe kwilibuya. Basa ngimambiki akikwete. Paka bakateba butuko no ikibuku. Bakateba asa kurukungu kibakanganya kurworo. Nse ni wate banga bagusina ite tasa kurukabyanga. Bona akote mabonga kabyanga lende tiganganya kurwa. Asa bwa karukabyanga lakini bono linda saba sikiso woro tenga kabyanga. Kabyanga. Baru bakota. None ngiricho bakote bakiri. Mtutu ate bakiri. Tito ni kiri kusipa kabure. Anyway, bono ase ngwana ye kurure. Ose timerio na bekira ekerenjara ngakie giate ko kiare gotsa ekerenjara yare ngo mugusina bwate giate ko yenjara tu kwani tekero kende iguru yembura emburu manyite nera bere kiregento bone mbure na bo bantu bagusumeka kibando bakura pi babusura bakura pi basimeka mayamba bakura pi
kibando kiamera kia buruku kero kia burugirwe kiamana goika eguru yamana gukira gati ari kire kibando kiro kia burugu kia eri yamana goke gurugure kine kinyita toyuka egurugura nere egurugura trot trot murakera kibando kiri kiasira lakini kiamanya ko bepati ase kiombe kiana kulikiana kwa moyo nabo bali konyenya kiombe balia bana gosabaye paka abantu bandi bakikuliye ndagera kurusigisi muradia yate kuyenjara nekibi pako umuntu akubwata umwana oyoyomo ni aigwe ndagira abandi bali muntu yuko urwendagera akuri kumutondi unya no musaza umuise kuri kunyaitondi utonde tu ndagira abantu bagiko agatondo Bone gerena ni omwana otakwera na ndaje irana. Ya agreement inkobe kwero. Wachire. Na Bone unga kiara ko bongana. Na bari ko nubu mwana omanyire. Mwana obero monene tari moke mono. Mwana obero. Mwana wanjanga baro tia ngoni numuraje. Tari kumanya. Ako te wali ndagira ne karo gendo. Ogendo obekubuyura agira buye ndagira ya cyana aba baje kuri. Oyeberani. Oro rasa ali na giyobero. Ubwatubuye. Igenda nembe njara nembe kururi basi ekero ekembule karembule gocha gutwa ama embankuru kwibwati alengaro wasange bwati ya mire ataraji gokonga bonaji kobe ndagirengi y'abantu bakulia bari ko enda banyarushi ali abeiro busangura banyeyika ekora mbabwati kende nyumba usangura nali bona abeira green abwata batona tone bwa ready goje kwa lengi abantu bana kumurora bana ko ali kira abali kuli bisangu wasange likongiro lya beyi baenda ba likongiro likongiro nguli uli ale ngone mbono uli ndibwa timujamba Gibono goli yo mande ko mburu cia makari yata ga kwanya orangeri bwata mamirimo alina robo nara maye sabantu tu akongogire muna ntuaba nani gita onda ngeri mwago ndenga rere to goli okumaneri kongiro to kuli manya igitando amata yokwa igitando gyonsi kuri ukiali igitando motere igitando mutige ko basa to busama okobo monetuga matara manyerere aroko nyubutura igokubutuka raisi sana bantu bari kulia kero rindi diria kabura gujugutu ndagire amataye bya singolie warenge singolie warenge baka ye kibiribiri arotari maro madre kibiribiri ngori warenge bono enchara ama abantu bari kuye kama emba ari kuruku ibisagwe ari ye kitari ibisagwe kugura abantu bari kugura kere kuba kunyagesagwe usabandi bari kunyabusagwe igo enjara ne disaster embe yari go chanda abantu paka bachikulia se ndagiri kale yokweba gwasome te fomu Joseph abenjare gaja so paka kati abantu balinga mo chenjare ra nene njirire nene paka gendo gusumba bakaenda bakamenyo paka Musa gaja kubarushio na ende enjare ritari ngao nerege gukuri buna bono yuchinse cyesiri gugurwe gukuruma nerege pako musonga rodo tebe gara rodo sominga tonte turai tu ando rutika kese zone ya rangi yana ngombe enjare go iteyende abusini one ngombe yemo ekaro inukire gutiesa naiga enjara ero setete gwitirishi ese yoga na beko linone waete ekulie manu yayo wone bunde kachigweto kamanya korwe kanyegeranga kanyaka ukorora maranzo ani bunde rebere sopti koruza iko enjara ase mugusi kumujanda ya lenge kinjira kyonsi paka uta kuikira sako ni umwana ndara ya lenge basamara ndara ya lenge basamara abasamaru mayete bachanyuma abasamaru bacha bacha nyuma wasangiye sento baso aliuka mayete te ndaruete kurumate bagacha na bataite story yakira bantu na bajete lakini rende talinga no bukuma bakuri obonge
bakuragira bwangu bakuma bwangu Baende gasi ng'ao. utaraji kovega kuiguta bandu ekuru kureke ekemo umuntu mung'aini akwa kubunga ubikaga n'abantu mbari burangi bakurukwa batonianda baruna bang'iti ase ebintu bitwakwana bigochangia emechando y'abantu obong'iti mbureine twakwana endamwamu twakwana emoko twakwana ribero twakwana esugu obong'iti mbureine muntu omong'iti twakwana egento gekorokwa chindoswa twakwana n'echimumu karagita y'abantu y'omuntu omono bagotwara ebinto ebi bionsi mumenye komo yokung'ana muntu obwate ebinto ebi bionsi ekorokorera endamwamu ogokora ochana eribero osaria ebinto muntu bwa eribero eragosaria naende emete ekero twachaka gosimeka emiringamu abantu baekorora endamwamu sana muntu ogenda onyonyegeriga gose onde ochioberia amache otakobeka kai ogenda oitororera tokomanya gwasanga emuringamu oria motori momere chikagu chionsi nabo chosimeka chikagu ache kori chiroki iga endamwamu ebinto ebi bionsi Ndamwamu y'enjara negento kiara bono yakobisa eibi yage ekero ribare kobeka ekiage anyore ng'a omwamato ogo tabwati kendaye lakini rende maende enjara necha tari bonsi kenyora ogima baratwara enjara lakini naroka begete ganto kaye gakeiga gatarakora kaere disaster understanding ege kwende yegiate kono bokegocha keire kerase kire egento omwamate omogusi nere ngoigwa renge bobenga ng'aki oyo aratwara nche ntanyora gose ochire gotondera onyorire inche tindaikera konyora takogata nongogotebia ekiabete ase itakare enchara eywo egacha twatora monto abanto abo bakure nokwanete nati ngokwanu bare muntu oyo omare koruku biginga nonde koruku arika nyina narengo ore koruku nyamegoye tari gintu muntu agochi gosiba bono nyina akunyete nse akarora irongo kumanyikana buri obori agakunya inse akabeka obori inse n'enyungu ogenda orusia ubeka isang'ina naye ase getare korosigwa ang'ena riko iga omaye koenda irongo oringe ekoroba bono obori bori bwakangoroka omanya gokira paka chiaba saa 3 saa 4 saa 5 omanya koigeka saa 5 ya botuko omanya koigeka ng'ora tasi bokong'u omonto aigwa agosi nensi orosio norogena ng'wa eria achigete abana bayo motebi ng'a naiyekire chinyeni nochichoka mokoria lakini omanya obekaga kimakorwa ekeekeria mobekerete chinyeni obogotanganete ense ching'eni echire korugoro ochire korugoro momuro oyo omoke nero ogotenga chiorore ya baba gose chinyeni chiri chiairi ari nabegete agakima korwa nse obora ng'a bagoikaria bakori chinyeni bari na agakima kari bakong'e oyo ore kogenda bwoyia ogenda oterekera oria are motegekana kori chinyeni ero nagwotia amagoro riko maite amagoro atabwateti riberera toro nchigocha mainda nabegete riko emitemene tibakonagwotia inchu yawe ori chinyeni torare kana kori aende omia amagoro oria omanyari ase agotigera korwa nobokima boro oria ero oragera obokuma na echinyeni ng'ina agachaka chigopima akarora naki bono oyere are chinguru oyere arabokaiga komoboria arika aye tikonyora aganto karigo aganto nkoreta are nkobekora aganto nkobekande oria akamoborera ngaki yago koreta kwacha gokora agekora nero ore nkomokori kogenda ori nare chinguru akamobwata akamorwania esegi oyo nachanywa ome naende enchara eche ori nere mokaya agasoa gosia otuko mobigingo yagacha agategerera akaiga buna aciakora buna igora koigora rinde buna aruga bari kugura n'enyungu ng'ora buna iyora bari kuyora egesero agesieri amainda abekire korume ekiga egetorire amainda akabeka rire kuoyo ine
oya agaterera como bwaterania agateba ngwang chande teriri na rote ngomuntu nkoinyurare kwandi nito kubariya tuigocha mukaya kamudebitari gukura ako muita no mino maungo ya mojarire maungo yani ibintu bono ibintu kungo ne ibintu kiri kungo gokora ibintu kene ne sabantu baruzi bono ya muretire mutike igo ejala tugusuka korora abantu bakoenda matangari muntu tinini ruri ya bukai gwete njaro bekera ini oraga ubwate sani oraga akawe biro bigendete kominyoka ebiyate bitatu injye gya gatatu gyese ntoko bikwara tukure ebintu bitwakwa na bintu nane ekaro muntu akorere ndamwa itire ng'ombe yawe paka uja kunyeita uja kubeka lyogo kuruja yokwerusi moyo kwenda bako mwacha ise ya chakai siyo ya chakire bono moja wikasi mogote ni aya karua agenda guchiasigite naye karua agenda guchiasigite tali agusiyuka avuge ngembo ya bantu bakurwa nese kyabanga ibono ngwegwetu mundu gurugu Biraimu na Abraham ndo bakaka to Biraimu Abraham Ibrahim na unjuri kupaka Abraham akaruku paka Ibrahim no muigwa yuri kurukuruti amalisi bakabuna gekabaye nyoko yenda sugusu nyende bonsongo nyoko yenda irianyi nyende mocha zuka korwa igo muntu yabantu batekire batananike igo enda mwamu libero esugu chindoswa abigoja bya kosia byarete mitando y'abantu watananikana kogenda uchiao wao na korete si muntu agwitere ng'ombe yae kugurwa chiribu nabone ng'ombe ngiye yikuguru chibesa irenga 90,000 bona nine ng'ombe kawaida kwanyerete ngukamwire mabere make unywire chairi mukabiri musangira sinyiru kulisha kinshara nonyete musikorete umunyagitari kende ngiye ekwe umanyi umuntu uyu yura munyirire paka omudevinga yendo gwaita ikikari ese giti cyangiti yore segiyangira igo karo umuntu akomo na bego gano no mundo yiwe minje anganya kurwa bwa mutigero bure igo bwatekire igino kiri ateko kisegi kigoso muntu akorente kike urwo chenje position yo genda sanga uko bajinsa je to rigeri ase kamere ago gaiga kwanera ngo ngwana yago yo mweri ora semia yo mugusi nabo igo okwani abantu babiri inside ke moko bahibiro ya itikire goto na injo ngote bambi yamuno ase Soko TV ikona gosomia abantu baita mangana itoye gekuru abantu baitu tigabatigenda mwamu sana kingwe ke ito ukogenda ase bochorio bonene toita abantu batwara masikani bakona kurama no byoro bantu mbaramanite karo kende tukabarangiringa bacha mali mange gitundu byoko na chamangana bagateba nga bagakagwe njara yabanyari kali njara yabanyarite abantu bacha mo bakwane oji mole mwaza bagende otu abatebeti umuntu karamiro yonde egento ngere kuruku gusonsorana toje tobasonsorane toriererana chinchabo amangana yagenderere irinto yikurikwana egento kira toje gukwana kerete nchabo ino bono bantu bagateba bagakabasa bachimburi nenjara yabali mama ngana bona agendereye mutagwanje mugusini into mutwara masikani eriyo muichorende gwateba nkwani abantu babiri batatu ninkwani umugaka okorokwa umuyo n'umusawo mukesana bwanje kugushiyo okorokwa irari nyandieka oyo ndo okorokwa chebitabundi oyo no mulisto okora komegasi narware tukuguru nyasana komokonya oyo nde noyo kuruku yugyo mache kururwaki na nyairo mache kururwaki na bakwanira mono onkware mabuka kurunya musi achuka korera yane kurwa keroka alia ogekonge na ongechi bondieki kurwari kiemuma muleni na batebiria bonsi amaiga inyanyore na site kaba isini esa into nyora ne kero kende
Nero kwa ndio sokora aragiro tere lakini tukana mari tukorinde kwanza murigereria muna watekire kwa bagoko igwo muroberi wetu kari ara twara kwa negoria mangana yateko anere biyo mugusi agoyero monto mino gose amate yawo bobe okinire na naye ogoche gwatanga maseseni yawo amaiga yiri tukoria rero Ensoko TV mwe yo moroberio bwe korogia ito ni gara ende goche ase omurigererio ito naro okorigeria korwa sensemo ya Ruiru okoro kwa Musa Nyaundi nabo igo murugio ya bosibori bakorigeria korwa sensemo ya Ruiru ase county ya Nairobi lakini ngabo iboru nensemo ya Turu ase kwende ya Bobasi constituency ya Bobasi county ya Kisii nabo igo monaro korogonga bori ni kerubo Nyaundi nerbo iga korwa sensemo ya Turwa narebo igo omuadmin korokwe Evans Nyaundi nerebo igo korwa sensemo yogembo ensemo ya Bomachoge wikiraga muno tugikira mweri bwiri tukoria rero wikanande ase weekend kere turanyara ko batugo kwanera amangana ye korogetire tere nyari ke Stephen Mbunde kwa niaba yo Mogaka Mengo Nyanja oyuo gerere muroberi obonyara ko bagoko babya nabo igo boteneri bwa Ensoko TV bakora wa yore mega yichi camera Samarieta Stanley togotambia mono gendra ko bwatia moroberio yende ko gendra yene Ensoko TV oboroso bwomugusi murendo wabokire obwanjani wabokire obwanjani wabokire obwanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire obwanjani wabokire Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ekerendwali yakwibula ekishinguro kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemerya nkoro One Fit Health Center ninto mwali bw'omukishando. Secretary ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit. Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima. Asitogo kolege ntugekorunga blending of medicine. Yani ngege inyagitari yetu ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide. Tuatumia enjire ya kawaida tukuruka nga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine, na ande tuatumia nga international herbal medicine. Asini ya gitari ya itoko make sure nga tuakolide diagnosis, tuamanyire mechando ya goguate, wekere njira ya professional laboratory testing, tuamanyago kwa maliogo. Nye kwa buli wa mrembe nishindwali chinko mbuno buriri